Hey, Mwela. Mwela wa Madam Boss. Yes. How are you? Where's Kisai? Wow. Should be seated somewhere. Wow. Yeah. Welcome back. Asante. Hi. How are you? Fine. Yeah, long time no seeing. I'm fine. You're looking very young. Of course. Yeah. I'm only less. The grace is sufficient. Of course. Oh. Hallelujah. Amen. Hallelujah once again. Yes, na ĩndĩ mũthikĩĩsya, tina mũvea mũnene kũkũete Mwela wa town, Madam Boss. Boss lady. The only boss in town. The only boss in town. Bossy lady. The only boss in town. Lady in town. The only boss in town. Capital city. A capital city of Nairobi. Eh? Kainzaa nĩyathela. Ndikew'a nzaa ĩngĩ. Yes, kwena yake syonthe. Kisai officially. Yes. Vau tũngelela ĩngĩ. Nĩkũdipendie. Nĩ nzaa yĩva, lakini nĩ Kisai. Nzaa. Aya. Atiwa imwe. Kisai no nzaa ndio withanire. I'm very sure no leo. Yes, na ĩndĩ mũthikĩĩsya atĩ na mũvea mũnene kũthokya ĩngĩ mũsyĩ. Kũthokya ĩngĩ mũsyĩ. Irene Mwela wa town, etwa Irene Nyanzi. Yeye akateta asiata. Aye, manengiwe yu. Yeye akati tũthile mũno. Ekeie nini? Ndũtonya syĩtwa sio, ũkambĩte syĩtwa. Ũkongela yo. Ũkambĩta Immaculate no yongela vaa katĩ nduleve. So you, nĩ wa Sisi ũthi. Nĩ message one. One, abakumenya kana ino. Ndũtonya. Ũmbĩte syĩtwa sio vaa, syĩtwa inya Yesu. Savio. Mary. Mary. Vaa katĩ. Nduleve. Akatibe. Nĩwĩsĩ nĩkĩ ndeyĩtĩkĩla. Nĩwĩsĩ Irene maanisha yake. Thank you for the roses. It means rose. Yeah, welcome. It means rose. Yeah. Irene maanisha malaa ma lili. Yes. Mũuke mũseo. Yes, malaa ma lili. Na nthĩnĩ wa malaa ma lili. Yes, malaa ma lili kũyĩtha na kũũte mĩtĩ ya mĩtende. Exactly, na mĩtĩ ya mĩtende, tyo wene. Tyo wene. Ndwĩsĩ mĩtende. Naku ndwĩsĩ mũtende. Nĩkĩ, yes, ũndesĩ mũtende. Nĩenda kuelesya. Mũkandwa mbola kwa lili na mũtende. Mũtwa mbola kwa lili. Na mũtende. Yes. Akwamie lili. Eo lili nĩ. Ona tonwe wa lilia. Akakuwa. Ona tonwe wa lilia. Yes. Yeah, kwoou tenda kwasya Mbaitũ nĩ ngathime. Mbaitũ nĩ Mbaitũ. Mbaitũ nĩ kĩsese kyambĩlĩilw'e na mwolooto mũnene, na mwolooto wa kũneena na mbaĩ, mwolooto wa kũtumũa kĩla ĩvinda na mbaĩ. Mwaka wa 2004, mwai wa 12, nĩw'o twaĩ na kĩsũanĩo kĩĩ, na Mwela aĩ wa mbee nthĩnĩ wa ũndũ ũũ. O naku naendete kũ. So, Pardon, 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 Mister President, pardon. Yes. Yes, go with it. Na bado no twende na kũthokya, ii syonthe nĩ mũthemba wa ikanũlyo, ii syonthe nasya nzaa ndikamĩw'a ĩngĩ, mwona ta ii syonthe nĩ mũthemba wa ikanũlyo mĩĩlĩ. Yes, sir. Keki yovetwe nginya masungwa mano. Yaani pudding. Au. I will never suffer once again. The suffering is over. Yes, sir. Yes, sir. Kwoou ndanaminĩa kũneena katambe kwĩw'a ka mũzito.